chibagora Omogano kurwasa Bibilia amagana maya kurwasa chikanisa amaranja kurwasa baranja baitoro chingwana kurwasa bateri baitoro utakira chinsa ikominemo urika chinsa nyechamanya chitange nomo iberania chitange chibagora imea igisa efe chitange chibagora chuma kwiri manda nomo ibera chitange chibagora. Thank you so much. Kine kimanyariyo kwarigani kabisa na gukatebya ngabono yekire chinga gichiria ekero toguchia go zisenigwa amono mugano emambi yabono na no gosomere kwa numancho montegelinga mbiyole na bali mondigiriti gwetera sinjere YouTube channel ya Omoiberania James Gichana ni kurega bu gendo subscribe gabu to kurigeri go gweta bali muri chinsemo chisco chinsemo che USA Britain, bali muri Dubai, bali muri Qatar, bali muri chinsemo cha East Africa na andonse sore gadia so origeretie umugano yo bwatu umugano yo kurua chinsemo cha Mombasa gaiga na chinsemo chinde kubarigana sentira bene kabisa na asante sana chimesi chiri mogo cha mwantigira kirenga ki ekero togo sanga munainwe asogo sigetana nenchare mtogo sigetana nantu manyanga kitoko menyase wikubwense ne murugunya sana oroli inje amonaye bono emambi ya bono igonta gete muganore ganta turigetie lakini igonta tenkwa emebwikana ibire tatuiga examples kurwa se Biblia egere na liyo kunyora mangana ya burunge mambi kartu abuka tosoma egetabu kiryari gikemerenganio merengani 19 ni chinke chiaye chiarengi sana Biblia magotebaiga kirori bwo burimo ta komoja konyora igisusuro na omuntu ogokwana oburimo ta komoja konyora igisusuro kiaye kirori bwo burimo ta komoja konyora igisusuro abantu bagoba kirori bwo burimo omuntu agotenena omuki Biblia otebanga nona aringe karro Omoiberania nkamorra kabisa Omoiberania bono kwa nyorekana na mamoncho bono asingi nchia mangana ayo ndokunyara gukore gasya munaye ndokunyara kugendera munaye uzi kuona jiru gisuru kinga iganike Omoiberania orweni boyaye Omoiberania bintu bibyaringe bya mutungetie kirenga bune yigo ebintu byarengirenga bune bantu tumena kunyana abantu nabangi bamenyira subiku bwensi bara subiku bwensi bono iga nambe yemo abange bawurirwe nibo yabo abandi basalirwe marieta abandi ebintu bitebinge byakorekanire asama gimabo abandi kinyumo cyabo cyasarikire abandi abana ba seri batantaniwe kuri asa bayibuli kiskuru kinyinge cyabunekire kikanisa kinyinge cya collapsed ekara batete mu pastor yo yebon twamunyorete ka kubuneki kanchi gikanisa abo pastor abekire mangana gete kabisa ka mongine gete ka bwikanisa mongino yibono jigo echikwaya kinyinge cyabunekira singenche kirori bwo burimo amonta gukwana oburimo yani oburimo buoka bonse piani pakonga ongacho omuntu renge innocent omana koba crucified obambo umuntu akobamba burungiga pako umuntu gakibona kumwaki bono rende onye bali bakogende kanisa bakonkorera nchirenga bunei bafata rino nako genda gali mbere isikoni ntagende kanisa omuntu utige kanisa pia singe nchamangana ebitina abekire bingi amangana abekira mangi tamosie kanisa iri yazire tumongene nyare bena uri mugetie ebintu biri byazire kuri kanisa ari mukete ningo ngite noyonde yani paka ubeko ekwaya iritatoriyo ekwaya mastori uriya no monto uri gari igana obantu bamana kujeta na murochi na akorte kintu gite nakiro umuntu agukwane bana arotinga igari excited kubekera mangana y'oburimo na kungacha mate buno muntu yako backslide manyinga ina bali uri yakogera gokwantinga y'oburimo likagoje umuntu uyo akaruwe kanisa libaga mente kobere kanisa imakaruoro bantu barega iga bandi bachirikiro y'oburimo bachire bakebigambiro bagotena kabisa busi ali agotiana imugeti Biblia ando muntu go kumurigero je muntu uyo muntu numu Kristo mokongu sana uri kanisa ime muntu numu Kristo mokongu sana omuntu mu Kristo mokongu uyo ndoge andi byasara by'umuntu kali
agutiana goteba ng'ori tata amabere akobeka ki amabere aya aria nanywe yaya kandi ibianda bona agakuri ibianda onye nkwaberetie amabere buya ori ori chinyeni chiaye chimbe kwansa timanyiti gose machi kiagochusi buri muntu uri no morogi kabisa bantu banenge basambire usi ndagosamba innocently pi muntu yani tamaiti kinde pia ndana kuumangana borogi lakini asinginche miaka yaye nkanire iga omongino no morogi pi ndirukana ngaborogi mba iyo mbaro lakini muntu ocho teba ng'ori no morogi uria nakorete gento gete nande namoroje ebintu aba asinginche muntu atete oborimo mborari omongino uria ngakitogokora bwatwachire koganya gose nagutakari gukwa bono nkitogokora rende tutumubikire omongino no morogi twanyore nyang'au bwoye enyang'au ensacha burigi gweta ekwana anyway omonto agocha namang'ana gete yani chimessage ubeka kabisa omonto ndi kwanza omonto no harega kabisa akorete gento abandi bacha baiguchibesa batagukira mubaso gukwana kira pi mubaso gukwana omonto aitite omonto kabisa bwanto babanya kurangiriwa gochibesa o abantu batimo mubaso gukwana kira bono omonto oyo nene akia yare korigigwa yabura agekogara asingincho yaki abantu bari babwente koba kirori bekene mbari koba kirori na bari babwente ko batabwente koba kirori bamanya koba kirori boborimo bono rigiriria ebibiri ngo tukwandire mambia bono egekogara emechi mengi amang'ana mangara asibinyuru bito ebyasare bingi by'abantu byagure abantu bagukwana amang'ana oborimo nandi timenye tingi kiagitegekaba mono konyora abasubati nabagakwandira lakini amatuka yale n'abasacha no baba chicks part chukukwana amang'ana oborimo omonto agokurangeriga ng'aye nchuko chumwaka ngote nonyo mogakuri uria nonyo muntu uri aria lesto kuragira ari endagire to kuritiri ndonge endagire ri uziburu kanijinjire gitika turutumbunjira gite apako mo dokumya ke obe mo tenga nge akari go nori abuntu kuragira bone kararo ira bantu customers bajakire kurwa ziduka yao umana kogoka bono de banga bono nabate ulinko mu ground inde komu beka ndensipi abane baro bakogenda kirori boburimo omonda ate kusali muntu mirimo anga kitokubanga tumusali mirimo ahete na mwine njinte na mwine tomo kembe gatigati monta kembe kabisa aganyite kabisa aganyita agwanda so munyaparo nero gutinaga aria nga manager tihango tebi uri aigete chinsa gete agaika saa 2 na anda agaika saa 3:45 abwante gwika saa 1 akamana gucha agache chinsa nande gastana gokora aguchi kosoka bwe bacho osunge goti otigaga gwosoka genda bona kero muntu yabutiru so what nkikebe bona ekero gwa succeed se muntu abutiru anu muntu agwa amangano bulimo bwoka ingana ndiya gukwana ririe kene kurwa sumunwe okungacho muntu okungacho bwoka ekaniseri giri igana obulimo kirori boborimo bono yama yagoteba iganga kirori boborimo takomocha konyora egesusuru na omonto ogokwana oborimo takomocha konyora egesusuru kiaye tomona konyora nga ase bibilia bantu mbarega bari gukwana mangano oborimo bari kubanga marama babange toborimo bono ekerto kurigeria tomona konyora abantu abe kubanyorti ibisusuru mati inchiga kinchiroro ebintu mbiroro abantu bari gokora babirwa nabari kwabirwa batebi nga okay singe gwasa biru kwabira twakwabeire lakini ekero umuntu akwane toborimo ebibilia erigete biega tabanga muntu yo takogenda busapi tabasaka wegesusuru egesusuru wekeboro netoka nga kwabeirwe lakini egesusuru wekeboro wikige susuru kebe Daudi ekera kungainiria gocho ngaina uria akomungaina matabiga ki ocho moe divai kabisa moe kenyugwa abone ekera bono Daudi akorro bunyakana mukaya mukuria matabiga kigenda bono ngaki murangirie kurwesegi matabi achega hakumurangiria obisi yaya kamatabi umwakaragira kwa ega esegi twarwani na matuku bwana kararagira kabisa egera atinde agenda achikurara mukaye ngabone ichikumanyikana nga
onye Daudi onyora hariti na mukuu ya Batseba in case of anything igidima yuzi ndombiri byaje byikibiriti tima ikibiriti mwa message ikibiriti chikali wonjo kana kirazi bora Daudi akotebiulie ngagenda urare na kanywe divai kabisa egera na mukaye egera timba soja kotebunga ninje ke inkararte na mukaye obunyo mwana gagoja goje tukinga ke nina batoko tebanga nulia bono baka Daudi akacha kamwe divai akamwe kabisa akamuraenda agera ulia kugenda gatabati kugenda buona karara aligisiri na saba fanyikazi 70 quarters matali bono Daudi okuminga yinga kibona ngoja gokora obokora bulia obokora bwa Daudi atagiti muchitu ku succeed lakini gesurungo gocha kirerite ekero Nathan yagocha gotebi Daudi nga wakorerwe chimburi njirega umurai naro bwa chimburi nyinge era akamana gotiga chimburi chiri chiaye akagenda agachikuria akamburi akamoko muntu rengo mutaka Daudi okogechugwa gotebi aye uyu ni muntu kiyuriye chimburi cyabandi muntu kiyuriye kamburi kabandi na inje kindu mugambiga insiburuti bwana muntu wegawe gesuru Nathan yokumade naye digiri bintu wakorete Daudi osaba mabira okwabiru nabire lakini egesuru ekamana gocha omwana oria oyiboletwe ekaro nyuma oria akure oyimukire Batseba omwana oria omwana uri gakwete Daudi akachikwinga akachigosaba akachigokora ki omwana uri gaguku bono nchi omwana akwaru gesusuru Daudi ataninge kwaru gesusuru asinge nchukiro Boborimo Daudi gabange tuburimo paka kabeka babo yonde gari mutwe akatabanga beka uria mutwe egere achikurwa nesegi abangete onjiro muntu yakugitwa oburimo abangete ebi igabangete uria achikurwa nesegi lakini achikurwa nesegi aitwe paka ichi message chokora bange njira gitiga buna ibono bangete mambia bono ngora tole mechanda se family yaona abantu babo abantu bane baro nago te mambinga baitirite mechande mingi asinge ncho boro ligite barute Boborimo myaka gete yamagiga mpaka bono igesure iko ganda to no yetirwe asinge ncho otara realize ngakina kwana to Boborimo bono mungina na to kwana to Boborimo ka uru Boborimo buaye mugambi mbara abande ba chief ba chitaito chinkongu abande nabana chibina abantu kabisa abande ne human resource umuntu kabisa human resource omanye tengo umuntu uri ereto enamo butabosa uria enamo butete bosuri chinyapar chichairman gitiga mukorata bante bitina kuruma mpaka ria koroba okorata monte bitina pako montaka gendaka okorata monte bitina pako montaka akaurwe nibo yaye Kirori Boborimo bantabe bibira te bambari ko genda unpunished wa mongwano ndeta te ko binyuria si bibira gara nsomo mugano lega umwinge tokore mongwana ro ko ngaki ko mongwano hakoruko nga Gehazi igaguika ekero namani agocha aje kuruarigwa namani uruarigwa no musombokuruko nga Elisha onekera ruarigwe bono namani nkwire nararete byego nga kiba mituga naretire byego gachenga chia monyinga echi nini egeko garanya sawa korreki onkonyire nchitigangira nie ndete buna asante Elisha gokano gatebanga bintu ebi nyasango anye bintu ebi tingokaraki tingobire geko gara igibase ucha gotebekana nge kwagorete okugweni guko nani nyasawo kwete busa Elisha kumatebigana n'ibintu byabo omusa kurukunga Gehazi uri gokora na Elisha akarigereria akamana kuria hayi erineta habu yonsi yagenda hayi enechi chianga chiri cha monyinga apana igonkuminyoka ngende mungaine ngende ngaine namani motebi nga dirie kerto na gukwana iga omusombo igantuma aba banimbale bacha bona bagara bacha igo bacha endagire kwari kuirire boko yetiga etako ganera abasomba bachire bono ntendagire yumuirire yasi okogenda ndaga convince namani erega arete ndagire otengo na bagotuma iwe sawa ebintu ebi akamusibira netigera akaira yasi okoiro gukubibisa akabibisa bona Elisha kumbona nki ne ngaki gwakora uri umudenga ya nje nona lengega yo ntabye kene buri njukungaina okungaina umwikunya sai yes era kagenda katumio Oborimo obubo tarenge ase Elisha tadi Elisha mutumite lakini era kagenda kangainireria
akirang'ainiria akanyora abantu bara bakung'ainiria bakuyu enibo y'abantu ase okung'ainiria omonto bwete nengiri ase okung'ainiria omonto urire abantu amarimo ase okung'ainiria omonto ounereirie chibesa chibwente kogenda ase gete chiachire ase okung'ainiria Kirori Boborimo ngikiaberete omongwana korwa ng'a kiasi akamana gwakona oborwaire butari kobweneka oborwaire bwa ukoma bokamwaka ebibi oteba ng'a akaba omorabuse omobere omogima oborwaire bwa namani bokairana ase kiasi ase eng'encho yake yokung'ainiria nakoba Kirori Boborimo okung'ainiria bono nkiare kung'ainiria tare kotebi omonso anje gaki tiga ng'ende are gotebia erisha mote ng'aki inche timbwati kende inche nabo okomotebia ng'e bike igo lakini akagenda akang'ainiria tega naende na erisha ontoma abanto nabange babwate emechando emenge bibi berenterete ase eng'encho ya okung'ainiria oborwaire bwa namani bokairana bokagenda ase kiasi oborwaire boria bwa ukoma bokairana ase giasi narwarete ritang'ani tarwarete tabwate borwaire bonde lakini bono oborwaire bwa omongwana oria nkoirana boria agasare ase eng'encho yake ase eng'encho ya okung'ainiria nkiakung'ainiria etama abanto bang'ainiririe ase eng'encho ya etama ebesa okaewa ebesa ensi nini mwang'ainirie mwasaririe omong'ina onde korwa bwaye mwang'ainireirie mwaurire omonto onde enibo yaye omonto iga okirete naende nabo okirete nabo oigwete amang'ana aya okirete bwamoteti ng'a kende nkiyo giakorekanire lakini ebinto obwate nebia abande omanyete kabisa ong'ainereti bono ase eng'encho omong'ina gete atamanyete amang'ana aya ng'aki chinamba chiare korigigwa okaminyoka bwango okagenda okanyora eland registrar okamwa aganto enamba eria omong'ina oria egachenchiwa bwango bono omong'ina akogenda agotebiwa oborimo bwao obombori bwao monto oirete na omong'ao banto bara bakirete yani bairagirete bakobeka chingoko chioteri mentaga bubeka chingoko isato tumbe emesori amatoke aragerete naende ebinto abwate nebio omong'ina getundo tanyare kogenda korwa nekembere gekotabwati inchera abangi tore buya toigotete buya lakini enyora igeroti abang'ina bande mbaro bakura abande mbaro bakure chintakana abande mbaro bachandegete omonto abwatirie ebinto enibo gete yasirete takoyenyora ase eng'encho omonto abwati besa abwatire omonto obwate enibo eye gakirete bono bakirete atineti egesato orusia tete ngotima mbia bono nyogontegerete tabu kia Proverbs 19 isano Kirori Boborimo takomocha konyora egesusuru na omonto gokwana oborimo takomocha konyora egesuro kiaye takomocha ebinto mbire omonto oraibuke naende nabo okwaberwa ere na omonyamabere amange nyasaye na omonyamabere amange lakini inyora iga nabwaberwa egesuro goikonyore anyway bono omogano ore iga twasomire mara amange in fact emegano emenge sana ndagosomere bibilia ase abanto bagokwana oborimo inyora ekesi gia Danieli bangwana bari chikabuna chiri chinde chiamwabo isato chigo chiaria amang'ana oborimo picha ateba omonto oyo gare iga na iga na iga ng'ai bakorete gochi ng'ete abanto bari ebakwete before Daniel bakarutwa engoro ya echisima before Daniel ase oborimo ogokwana oborimo amang'ana ng'arika beka amang'ana aye kanyarika iga na iga na iga na iga mogambi sainya amang'ana ayo bono mosubati nara oyomo ori twasomire amatuko amange ntomanyete omogano oyo okorwa ng'a Jezebel mosubati oyo iga akobanga amang'ana oborimo kerenga kiane mambia bono oborimo akobanga Kirori Boborimo omana kobabeka strategically obatebi inwe egasi yaino inkobatebia ekero mogokwana momana gokwana bono ntomanyete amang'ana buna Naboti atageto akanete agatebia Ahabu mogondo one chetindi koni akamukani kabisa ensemo nere iga eyabete yutan yasaretie efamilia ya Ahabu pi buna omogambi ekamana gosana omosubati okorwa Jezebel nero obogima bwaye bokaera nsemo kieye ekero abangete korwa oborori bwa oborimo egere baire omogondo bwa omongwana okorwa ng'a Naboth 21 egitabu kia Baruti ya kabere 21 mone chinge chia isano isato 21 isano isato asa ayo omokungu oria akarika amarube
akabeka erieta riabu na ekimanyerero kiaye ase amaruba aywo akayatoma gochia ase abagaka na ase abanene baria bamenyete amo na Nabot ase omochie oyo. Nabot garengo Ahabu garengo omogambi mosubati okorokwa ng'a nere omokungu oyo okorokwa ng'a nere Jezebel igakorika amarube omana gotumia letterhead y'omogambi esiri y'omogambi maete chingaki chinde esignature y'omogambi maete abanto bara bagofochi ne chisignature omonto agofochi kabisa ya land registrar abagoyefochi kabisa eya clerk na bagoyefochi oyebeka abo abana bakubeka kabisa ekondo yo no muwakili ndo tayo babegete sokie besa ndabu batantani kabisa basi seli kabisa basi minyo gikuru jinza baminyo gikuru omusubati yakalika marube akamana kurika akabeka letterhead y'omugambi akamana kubeka na kie ketokotebwa nga akamana kubeka akabeka erita riabu na ekimanyiririo igako act on behalf of y'omugambi bantu mbaro bago act on behalf y'abanene babo obekira abo bona ena manager lakini bono ego act on behalf of the MD osereti omonto yani bitino begerete omonto nga omonto itwa komente memo yende mubekire naende yende mubekire ebintu ebi chifaire echi nechiaye echi ebintu omonto akorete ebintu on behalf y'omonto getoro monene otaribe nawe gosekero kendo no iri chinguru maite nabo abanto mbaro bagoteba ng'aki omonto bakoba interested ng'aki kanansa gabwa bisi yaye nagwate chinguru waye kabo mukarani bwetundu bali iga bono bona aetinera mukarani taiyo nabo chikira nabo gocha kwa bimanyo mukarani taiyo nabo gontumira esabu bono omonto gatata omana kobe karani enyene oikaransa nando itani karani ase obuibi omokungu oria akarika amaruga aria raria okweng'ata gokorwa okorwe nabeka Nabot ase amasio abanto ase okomoa amasikani naende mobeke ntetotegerega 10 no ekerenga kiane kerekene naende mobeka abantu babere batagwenereti bamosoere oborimo basoe oborimo tatu underline dinganiri basoe oborimo false witnesses kirori boborimo babeke strategic ekero tokugenda ikoti togochikugambirana abasache babiri abo bande tutamanyeti bache batebe ng'ai twarocho iga gokora gento gete niki ugochikurigeria abantu animba manyete sino ng'ai tata inumbara bi twana kumerana abantu abaji stranger bale koti chi stranger choka barenga muri batatu bane batano bas bono no mujaji nere eregasi yaye relies on witnesses abajaji abango maete 90% egento bakorera on most witnesses onye tubwati witnesses igo tubwati kina witnesses bachire bakwanire one bine ebinga abantu bawurira marimo abantu bawurira chibesi chiabo ebina ngete binge witnesses boburimo naende no bali bitu byagusi nani ngagusite abantu bakara bakunini nabo bategereta banne kanisa imeturi ikanisa ime kabisa kirori boburimo ngamobeka abantu abo bamenye gukora mangano burimo batebenga oragereire Nyasaye na omuruti erio omuntu mumosokisiko umwaka magena wikakwe abantu barenga bakure asingiye kirori boburimo abantu barenga bakura kuruchi nkoro cyabo chikwetime omuntu atene nago tarakini akwete asingiye kirori boburimo abantu batende bagakwana burimo mambi yabona nginya saho kona go story tuta onye ndirikiro liboburimo batarenga abanga asibitu bya usikanga mangana echinde mirugo na koigo angatei ebitine ebingo koiguzika ngambiyo amangana ayo yabantu usi abantu munta kungaju umuntu no moroki kabisa umuntu itwa kanga mangana aitei lakini bono kiro liboburimo baretira makweli baretira lyumana chifamili chinge cyabonekire ebitina bya mente kandi saidi asinge cyakiro liboburimo onye ndiri abantu barenga goterereke ane kurukare batebe nga inwe ngogosera muri omung'inu inwe ngogosera muri omugakoyo ngogosera muri abantaba ekinyore kingo kegosera muri kanga situ kanga gusitu turi bono lakini bono ngikere gusi kirori boborimo bago testify bintu byoborimo byuka lakini inyora iki getabukiria provost wateba togo etige susuru egesuru kero gwika keborro
ebinto binde binyasa gotabugene goteba ebinto mbiro nyasangete biobobe ebyangete zaidi tageria Proverbs yes mbiro bitaro na bibirangete ekemo kiabo kiriangete zaidi kirori boborimo bona ndagoteba iga bono na bikunyarika nebinto ebi nabo omonto okwabirwa lakini omonto gokwana oborimo kirori boborimo goika anyore gesusuru